Video mu istiyorsun? Aynen. İsmail'in pilotluk dersleri uğraştıkları bir şey. Ben saman pilotum ama artık insanız. Ciddi. Denizde gölgeleri görmek ister misin? Çakılmadan Bir göster. şey düşüyor uçaktan. Düşmedi, kuştu. He. Bir şey mi çarpıyor? Oğuz bak. Çıksan yapamazsın. Atlama zamanı geldi. Ne yapıyorsun lan? Çıkardın tak. Ters çevirdin. Ha bir şey açtı. Orta tuşuna basarsan ayakları çıkarıyor. İndireyim mi? Tepesine çıkar da oradan iner. Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim? Yavaş.